Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawucacisa ngeplayers ezimbini ezibuyileyo kwisuspension zeqela leKaizer Chiefs, uSibongiseni Mthethwa, the Ox ngokwayo, kunye ke noEden McCarthy, umfana omdala osaze ngobuso zona defender phaa kwiqela leKaizer Chiefs ngasemva centre back oyi-left ngokudlala inyawo lakhe. Umfana omdala baboyileke ke kwi-suspension bebekade besuspendiwe abafana abadala bengaphandle. Ndiqinisekile ke phaa ngomso bazaba inxalenye ke Kaizer Chiefs xa ibheka mandithi ndibeke kanje lento. Ndiqinisekile bayinxalenye yeeplayers zeKaizer Chiefs ethe yazithwala yabheka phaa eThekwini apho iyodlala khona neqela leMagesi FC ngomgqibelo. Ndiqiniseke into yokubana ke noko ukubuya kwabo kuza kuyinceda iKaizer Chiefs ngakumbi phaa kwi-centre back zayo xa kubuya phaa le nkwenkwanyana kwaMcCarthy, kubuya phaa uSibongiseni Mthethwa phaa esiswini esazikithini sebala. Uyawukhumbula ke into yokubana sike sayivelela into ethi aba baqeqeshi bangaphinde bayiphinde into yokudibanisa uMthethwa noMabuye, bangaphinde balenze lophutha kwesasiso. Ayihlangani laa nto bafuna ukuyenza, futhi ngezidibane ngezibe yiyo. uSibongiseni Mthethwa noLebogang Mabuye abadibani kwabona ngokudlala. One, uSibongiseni Mthethwa umfana omdala, into yokuqala yenzayo usisiquququ umfana omdala, uyamakha nendlela amakha ngayo umfana omdala, kodwa obuchule bothi ibhola xethe wayifumana elinyaweni, nobuchule bothi akwazi ba adishele izistrikers ibhola, nobuchule bokubana ke akwazi upasa ibhola macala wonke ebaleni. Obo buchule obo akanabo, futhi isizini yaphela, futhi akabudalelwanga, asinombeka tyala kudala kukhalazela into enye kuye. Kusho ukuthi akayiyo loo ntlobo yaloo player ikwazi udlala kanjalo uSibongiseni Mthethwa. Awunokwazi ke ukumdibanisa noLebogang Mabuye esiswini, ngoba uLebogang Mabuye akwazi ba yi-defensive midfielder. Le position idlalwa nguMthethwa ayithandayo ba yi-defensive midfielder, yilakwazi ukuyenza uLebogang Mabuye. Aphinde uMabuye akwazi ba yi-attacking midfielder, aphinde akwazi uMabuye ba yi-playmaker, aphinde akwazi uMabuye ukupasa kuzo zonke angles ebaleni. Umzekelo, akwazi upasa kuma-side wonke ebaleni, ukuqala emva, ecaleni ukuya phakathi naphakathi. Ilihlo lakhe nenyawo lakhe Mabuye lihamba kanjalo. Into ethetha ukuthi i-combination kaMabuye iba phaa ibantle xa idibana noSiphesihle Ndlovu. Bayakwazi ke ukudlala bobabini, omnye athi xa athekhe lomnyeme, nomnye athi xa fumene ibhola akwazi ukuyinokha, akwazi ukuyidlala. Umzekelo uNdlovu naye xa ethiwa receive ibhola uyakwazi ukuyidlala njalo ngendlela uMabuye ayidlala ngayo, uyakwazi ukuyi-atheka njalo ngendlela uMabuye atheka ngayo, uyakwazi ukwazi ibhola ipasa iqhusheke njengalaa ndlela uMabuye yenza. Kufuneka ke midfielder ke ezinjiya xa ufaka abantu. Ingaske ke xa befuna udlalisa uMthethwa bamfake ke nomntu uMthethwa azokwazi uba akhombine naye, banganyanzeli uMabuye ngoba laa combination yabo ngeze isebenze, futhi ayisebenzanga besayiqala, ayinoba sasebenza. Bangalenzi iphutha ke phaa ngomgqibelo badibanise uMabuye noMthethwa, ayizusebenza abaphulaphuli. Singazi ke noba ke esi scheme baphumelele ngaso phaa kwiDurban City bazasitshintsha, ngoba ke bayenza loo nto. Njengoba bewine ngeza scheme ngasa besitshintsha, beqalele kwanto, uqala ku-goalkeeper uyotsho kwi-strikers, beqalele kwanto ezizabe ziwine ngomgqigo kwiDurban City, zihlala esitendini okanye zihlala ebhentshini. Bayenza ke loo nto phaa kwiChiefs. Ndenze into yokubana ningothuki ke xa nibona loo nto, kodwa kubalulekile into yokubana ke uEden McCarthy noSibongiseni Mthethwa babuyile ku-injury, babuyile ku-suspension abafana abadala, bazawuba khona phaa ngomgqibelo. Ningangena ke baphulaphuli ke nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.